Julaibari Bidhan Sabha Kendro bai khobjak Kwaiphang Hati, a hati bai khobjak amchaini lukurok salthanani swkangono hati khlaiwi nogo kiphilnani nango. Tabuk kendriyo project bai hatio supermarket songsanani samung songsai rwjakha. Tangsalo supermarket ni samung nainani bagwi hatio thangkha amchaini MLA eba hasteni montri Suklacharan Noatia. Asalo Srikanto Bari High Secondary School ni kwtal bobon tei boys hostel bo beraiwi naikha montri. Aboni logio kaisisuku Anganwadi Center, khungtham Multipurpose Center, chwng pherang nungjaknai twi tei saknai kulmungni sepni logio amchaibo lamani samung bo beraiwi naikha montri. Asalo montri saklaikha, Jolaibari Bidhan Sabha Kendro o kainwi chisni project ni bising onsloi kwlaijak lukurokni bagwi samung khlaijak tongkha. A samungrok bwswk jora twi wngkha, abo nainani bagwino tini nukharkha hwnwi saklaikha montri. PM জনমনের প্রকল্পে প্রায় 50টা সিটের জন্য ছাত্রী নিবাস সেটা তৈরি করা হবে প্রায় 2 কোটি 25 লক্ষ টাকার। আর একটা হচ্ছে আমাদের ডাসগোয়া প্রকল্প, সেটাকেও আমাদের কৃষ্ণরামপাড়া স্কুলে বয়েজের জন্য প্রায় 50টা সিট, সেটা নতুনভাবে হোস্টেল নির্মাণ করা এবং তার সাথে পিএম জনমনে প্রায় চারটি গ্রাম আনকানেক্টেড ছিল, সেটাকে কানেকশন দেওয়া, রোড কানেক্টিভিটি। সেই গ্রাম থেকে মানুষ চলাফেরা করা, গাড়ি ঘোড়া নিয়ে, অটো বা বিভিন্ন ভেহিকেল নিয়ে গ্রামে ঢোকা, সেই ব্যবস্থা ছিল না। কিন্তু বর্তমানে আমাদের পিএম জনমনের মাধ্যমে সেটা ব্যবস্থা করার জন্য কাজ চলছে। প্রায় শ্রীকান্তবাড়ি high secondary school, সে জায়গাতেও আমাদের সর্বশিক্ষা সেই প্রকল্পে প্রায় 50টা হোস্টেল, 50টা সিটের জন্য নতুনভাবে হোস্টেল নির্মাণ হবে। একইভাবে আমাদের TRP and PTG ডিপার্টমেন্টের পিএম জনমন স্কিমে মাল্টিপারপাস সেন্টারগুলি করছে এবং পিএম জনমনের মাধ্যমে প্রায় নয়টি আমাদের অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টার নতুনভাবে খোলা হবে। তো সেই স্থানগুলি আমরা, লোকেশনগুলি আমরা ফাইনালাইজ করছি এবং বিভিন্ন ল্যান্ড ইস্যুগুলিও সেটাকেও আমরা মোটামুটি আমাদের ক্লিয়ারেন্স আমরা সেটা সলিউশন করতে পেরেছি। তো সেটাকে কেন্দ্র করে আজকে আমরা এন্টায়ার আমাদের যারা টিম আছেন আমরা সবাই একসাথে আমাদের Tangsalo amchai berai naiphuru Montri Suklacharan Noatiano logibo rikha Jolaibari BAC Chairman Ashok Mok, Jolaibari Block Panchayat Samiti ni Chairman Tapas Datta, Kwaiphang Village Development Committee ni ojama Harinath Tripura, RD Tangbedekni Executive Engineer Ukendra Riang, PWD Tangbedekni Executive Engineer Senacharan Jamatia, Jolaibari Education Tangbedekni okra naikolnai Bikas Debnath akosong. Bureau Report, Kokkhorang.